Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul amin. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Shadaqallahul azim. Pertama sekali, dengan tidak pernah merasa bosan, kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan nikmat yang Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kembali kita bisa hadir di masjid ini dalam rangka taqarrub ilallah atau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan salat maghrib berjamaah yang insyaallah akan diikuti dengan salat isya berjamaah nantinya. Salawat dan salam selalu kita ucapkan untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hadirin yang berbahagia, beberapa waktu yang lalu kita membahas seputar Isra dan Mi'raj. Pada intinya adalah kembali kepada perintah solat yang diperintahkan oleh Allah kepada Rasulullah SAW, dan tentunya hakikatnya untuk kita sebagai umat beliau. Nah, banyak orang yang jadi persoalan masalah solat kong. Apa persoalannya? Kalau tak kas kusuk semayang, percuma semayangnya. Mungkin sering terdetak di benak kita bantu itu, atau mungkin sering kita mendengar kalimat-kalimat bantu itu. Kalau tak kusuk semayang, percumanya tu. Ya, encak idaat. Ada kadang-kadang awak mendengar orang menyebut bantu itu. Sama juga koma ibu bapa. Ada orang menanam karet. Kodak ke karet unggulnya, encak tak nanam karet. Akibatnya seumur hidupnya tak pernah nanam karet jadinya. Kesudahnya motong kebun uang, atau mungkin tak memotong sama sekali. Dengan alasan apa? Padahal kebun ada. Tapi di alasan tadi, kalau tak ke karet unggulnya, tak ke gata unggulnya, encak tak nanam ngetan. Mbak payawaannya. Atau mungkin nanam sawit dia kan? Nanam sawit, kalau dak kajale sawitnya encak perai nanam sawit itu. Mbek payawa aja. Sering mungkin awak mendengar itu ilustrasi dalam kehidupan awak sehari-hari bantu itu dong. Dan ternyata kalimat-kalimat tu sering muncul kepada persoalan solat. Kalau dak kusuk semayang encak idaan. Atau bisa juga muncul ke persoalan puasa. Ya. Kalau dak apa nama tu? Kalau tak kasampurno poso encak idaan. Atau muncul juga masalah sedekah. Kalau tak ikhlas encak idaan. Atau muncul masalah mengaji. Kalau tak pandai tajwid dah encak idaan, encak pere ngaji. Dan bermacam-macam persoalan yang sering dimunculkan oleh orang. Jangan-jangan kita termasuk salah satu di antaranya yang mengucapkan kalimat tersebut. Daripada bantu itu, dan segala macam ancak idaan.
Ketahuilah hadirin yang berbahagia, awak untuk mencapai solat khusyuk tu tidak akan pernah mencapai darjat khusyuk kalau kita tidak pernah memulai solat. Jadi kalau awak mengecian tarawih ancak idah, tentu tak akan pernah awak untuk mengarah kepada kekhusyukan. Sekali lagi, kalau tak pernah awak memulai untuk solat, maka takkan pernah awak mengarah kepada kekhusyukan. Atau dalam kata lain, awak takkan pernah mencapai darjat khusyuk dah kalau awak tak pernah memulai solat. Model itu juga masalah puasa, model itu juga masalah mengaji, ya, baca Al-Quran. Takkan pernah awak membetulkan bacaan Al-Quran awak dah kalau tak pernah awak buka Quran tu dah, awak baca Quran dah. Kalau tak pernah awak untuk bersedekah dah, berinfak dah, takkan pernah awak belajar untuk ikhlas. Bila awak belajar ikhlas kalau tak mulai berinfak dah. Maka dari itu supaya mulai awak belajar ikhlas, mulai berinfak. Mulai berinfak. Supaya mulai awak belajar khusyuk, mulai solat. Supaya mulai awak belajar bacaan Al-Quran yang baik, mulai mengaji. Okey? Artinya untuk bisa mendapatkan sesuatu yang lebih baik, mulai sedini mungkin, mulai dari sekarang. Sama awak nanam padi, bila akan mendapatkan hasil padi yang bagus kalau tak mulai awak menabung, tak mulai sawah kau diolah. Dan kalau dak banyak nancak tu cai dak apa tahun kau tu. Amu idak kan. Nah, hadirin yang berbahagia, oleh sebab itu jangan pernah keluarkan kata-kata itu lagi. Artinya jangan disabut je lai. Kau dak kusuk sembahyang cak pere mayang dulu. Jangan disabut itu nak le. Wak mulai solat wak. Mulai solat awak, insya-Allah awak pelan-pelan akan belajar untuk solat lebih baik. Pelan-pelan awak akan belajar untuk solat lebih khusyuk. Sebab nan khusyuk ko Bapak Ibu, itu dak cukup belajar sehari dua hari dah. Indak cukup mempraktekkan solat untuk satu waktu dua waktu dah. Belajar untuk khusyuk tu butuh seumur hidup. Butuh seumur hidup awak untuk bisa belajar khusyuk tu. Saya kini indak yo dak ada rasa khusyuk tu, rasa sembahyang ulang sok lihat. Itu makanya solat subuh tu baulang taring. Kalau ndak apa salah sekali tadi mah. Lah jadi sekali tu. Itu tak ada solat subuh lagi. Tapi dikhawatirkan solat subuh yang tadi mungkin kurang rancak ibadah solat subuh wak, maka subuh besok ulang cik lain. Mungkin besok kurang rancak solat subuh wak, besok ulang cik lain. Model itu zuhur, asar, maghrib, isya. Nah, hadirin yang berbahagia, apa guna mau ulang tu? Untuk memperbaiki. Dan salah satu dari antara rakaat-rakaat solat itu lebih dari satu adalah untuk memperbaiki solat kita. Apa salah sembahyang isya ko sarakaan kan? Baik sarakaannya sembahyang isya ko kan saya dia. Bacaan rakaat pertama, rakaat kedua sama ya. Rakaat ketiga itu je bacaannya. Rakaat keempat itu je bacaannya. Apa salah sekali dia mah. Tapi tidak. Mana tahu mungkin rakaat pertama tadi kurang baik solat awak, Al-Fatihah awak kurang baik, maka di rakaat kedua ulang Fatihah aja lain. Sempurnakan Fatihah awak di kedua. Mungkin ruku awak pertama tadi kurang baik, maka di rakaat kedua sempurnakan ruku awak. Mungkin di rakaat kedua galau pikiran awak, banyak gangguan-gangguan awak dalam solat. Ulang rakaat ketiga cik lain, ulang rakaat keempat cik lain, maka perbaiki tarawih. Tidak cukup serakaat dah. Padahal bacaan itu nya. Waktu subuh. Ai kini jai besok situ je waktu subuhnya. Zuhur bantu itu je. Tak doang ngajar waktu subuh ai sanjur. Tak doang ngajar waktu luhur tengah malam. Itu menandakan apa? Pengulangan itu adalah dalam bentuk menyempurnakan ibadah kita.
Baik pengulangan waktu atau pengulangan rakaat sholat kita, itu adalah dalam rangka menyempurnakan ibadah sholat kita. Oleh sebab itu, jangan pernah katakan lebih baik tidak daripada tidak khusyuk. Sebenarnya yang lebih baik kita ucapkan adalah lebih baik memulai dari sekarang walaupun belum khusyuk. Lebih baik mulai berinfak walaupun belum ikhlas. Tentu kalau non ikhlas tentu jauh lebih baik pahalanya daripada yang tidak ikhlas. Itu wajar. Salat yang ikhlas jauh lebih baik pahalanya daripada yang tidak ikhlas. Betul. Salat yang khusyuk jauh lebih baik pahalanya daripada yang tidak khusyuk, itu betul. Tapi lebih baik memulai baca Al-Quran walaupun bacanya belum sempurna. Lebih baik memulai sholat walaupun belum khusyuk. Lebih baik mulai bersedekah walaupun belum ikhlas. Nanti pelan-pelan akan ikhlas, pelan-pelan akan khusyuk, pelan-pelan akan bisa menyempurnakan bacaan sholat awak, Al-Fatihah awak, dan lain sebagainya.